Talofa lava i tala fou mai le siufofoga o le laumua o le tala muamua. O le maliliu ai o ni tagata se toafā i ni faalavelave sa tutupu i ni vai atoa ma le sami i totonu o le 24 itulā ua mavae, ua tuuina mai ai se lavataiga faalauaitele mo tagata uma ina ia tautuanā le saogalemu ma ia faaeteete i taimi uma e agai ai i le sami po o ni vai e taele ai i lenei tau mafanafana. O le afiafi o le Aso Toonai lea na uma ai le ola o se tamaitiiti i le malae taalo o le motu tau a Avalon Park i Lower Hutt, e pei ona mua'i lipotia ai i luga o le app a le siufofoga o le laumua. O le aso lava foi lea na maliu ai se alii na oso i le sami mai se vaa i gataifale o Whakatane, ma e na siliga taumafaiga fesoasoani muamua e faasaoina ai lona ola. O le isi faalavelave, na oso ifo ai i le vaitafe o le Waikato mai le alalaupapa i le aai o Hamilton ia se alii i le pō o le Aso Toonai, ma e o lo o faia pea sailiga mo lenei tagata. Ae o le taeao o le Aso Sa ananafi, lea foi na maliu ai le isi alii ona o se faalavelave na lipotia mai i le matafaga i le pitonuu o Eastbourne i Lower Hutt. Faailoa mai e le Faatonu o le Faalapotopotoga o le Saogalemu i Vai ma le Sami, le alii o Daniel Girard, o le toatele o tagata ua maumau le soifua i nei faalavelave, o se tulaga e faapopoleina ai. E oo mai i le amataga o le masina lenei o Tesema, o tulai mai i le 61 i le aofaiga o tagata na maliliu ona ua malelemo. O se aofaiga e tusa ma le 26% ua maualalo ai mo lea vaega o le tausaga pe a fua i le 10 tausaga ua tuanai atu nei. Taua ai e Gerard, na i ai le manatu o le a faaauau ai pea ona alu ifo i lalo ia lea fuainumera. Peitai, o le vaiaso lea ua mavae atu nei, ua matauina ai le toe fo'i lava i le tulaga masani o le afa'i o e fano le soifua ona o faalavelave tutupu i totonu o le sami, atoa ma vaitafe ma isi vai e taele ai tagata. O le fautuaga mai le Water Safety New Zealand, e tatau i tagata uma ona faaeteete i taimi e taele ai ma ia tautuanā foi ia vaai lelei tamaiti i so o se taimi e agai ai i le vaitaele po o le vaitafe ma le sami e taele ai a o faagasolo ia le tau mafanafana ua tatou i ai nei. O faamaumauga aloaia ua iloa ai e sili atu i le 10% le aofa'i o galuega ua le iloa ona ua faamuta ma le toe faaauauina i totonu o le laumua i Uelintone i le tausaga e tasi. O le faailoa mai o nisi o galuega o le a faamuta i totonu o le Matagaluega a le Soifua Maloloina, ua manino ai le matuā tele o le afaina o le laumua i Uelintone i tulaga faaletonu tau le tamaoaiga o lo o feagai nei ma le atunuu. O fuainumera ma faamaumauga na faamaopoopoina e se tasi o tagata e tomai faapitoa i le itu tau le tamaoaiga, o Siambio Ikoap, ua iloa ai e tusa pe a faatusa i le tausaga ua mavae, e 19,430 le afa'i sa faaitiitia ai galuega i totonu o Wellingtone ma lona itumalo atoa. O lenei aofaiga e tusa lea ma le 11.6% o galuega uma i totonu o le itumalo. A faatusatusa iā Aukilani, o se itumalo e tele mamao atu nai lo Wellingtone, e sili laitiiti lava i le 10,000 le aofa'i o galuega na faamutaina ai i lea vaega o le atunuu i totonu o le tausaga lea ua tuanai atu nei. O le faafitauli o Wellingtone ona o le tele o galuega e pei e ogatotonu i le laumua aemaise o galuega a le Malo ma faalapotopotoga tetele. Ma o le tele o galuega ua faamuta sa galulue ai tagata mai nuu i fafo atu o le laumua ia e tausavali mai ma faigaluega ai i aso taitasi. E tusa ma le 153,000 le aofaiga o galuega i le vaega tutotonu o Wellingtone, ae na o le 100,000 tagata e nonofo ai i le laumua o lo o faigaluega i le taimi nei. O se vaega tele o galuega ia ua faamuta o galuega a le Malo. O le Aso Faraile talu ai lea na malolo ai isi tagata faigaluega e tusa ma le 600 a le Matagaluega a le Soifua Maloloina i lo latou lava loto malie po o le voluntary redundancy. Ma ua fuafuaina i le taimi nei, o lea ua tusa ma le 10,000 le aofa'i o galuega a le Malo ua faamuta ma ua vaea ai tagata sa galulue ai. I Aukilani, ua faailoa mai e nisi o faalapotopotoga tetele o lo o latou maua ma faasoaina meaai e fesoasoani atu ai i tagata ua puagatia ma lima vaivai e ono tapuni ma faaitiitia foi a latou auaunaga ona o le faaiuga a le Malo e faamuta ia vaegatupe e lagolago ai a latou galuega e amata i le tausaga a sau. O lenei lapataiga ua tuuina mai i le vaitaimi o lo o feagai ai le toatele o tagata ma faigata i le sailiga o mea e maua ai meaai mo le fofoga taumafa i totonu o se tausaga ua maoae ai le maualuga o tagata ua le faigaluega ona o le faaumiumi o tulaga faaletonu o le tamaoaiga. O le faalapotopotoga a le Auckland City Mission, na maua se latou vaegatupe faapitoa mai le Malo e faaauau ai ona faia a latou pusa meaai mo tagata puapuagatia seia oo i le faaiuga o le tausaga nei. Ae latou te le o mautinoa la pe o le a le isi laasaga e sosoo ai. Faailoa mai ai e le tinā ia Helen Robinson e galue ai i le City Mission, ua uma ona tuuina atu se latou talosaga i le Faigamalo Soofaatasi mo se vaegatupe faaletusaga e faia ai ni pusa meaai se 50,000 mo tagata lima vaivai i le tausaga fou 2025. Peitai, ua faailoga fesili pe talia lea talosaga pe leai i le taimi nei. Na taua le faapopoleina o latou faalapotopotoga nei ona o le fia afe o tagata e faalagolago atu i ai i le tausiga masani o le soifua. O le isi faalapotopotoga igoa o le Bada Bean Motivation Food Bank, lea e faalagolago i ai le tusa ma le 2,000 o aiga i totonu o Aukilani mo le tausiga i le vaiaso e tasi, na maua se latou tupe e lata i le 200,000 tālā ina ua faalauaitele mai se latou talosaga mo se fesoasoani ina ua le ʻāʻuʻaʻu le faasoa ona o le manaomia tele o lea foi auaunaga. O le faalapotopotoga po o faalapotopotoga uma nei ua latou talosagaina ia le Malo ina ia faaauau ona i ai ni vaegatupe e fesoasoani i a latou auaunaga mo tagata mafatia. Faailoa mai ai la e le Matagaluega o le Atinae Lautele, le MSD, o Faalapotopotoga Tumaoti nei na amata i le tausaga e 2020 ona tuuina atu i ai se fesoasoani tuusao a le Malo i le vaitaimi o le vevela o le faamai Koviti. Ma e oo mai i le taimi nei, ua sili atu i le 200 miliona tālā ua faamatuuina atu i ai e le Malo Niu Sila mo a latou auaunaga ma galuega fai. O lona 10 lenei o tausaga talu ona amata galuega fai a le Faalapotopotoga mo Fesoasoani Faale-va o Malo, lea e faaigoaina o le Relief Aid a Niu Sila, ae ua silia i le miliona le aofaiga o tagata ua mafai ona latou fesoasoani i ai, aemaise lava i nofoaga o lo o fai ai taua ma fevesiaiga i itulagi eseese o le kelope. O lenei faalapotopotoga o lo o fesoasoani i tagata lautele i totonu o Gaza, ae faapea ai Ukraine, o Lebanona, Suria ma le atunuu o Afghanistan. Faailoa mai e le alii o Mike Seawright, lea na ia faavaeina lenei faalapotopotoga, e latou te mautinoa lelei le aofaiga o tagata ua fesoasoani i ai le Relief Aid, ona e faamaumau uma lava ia ia tulaga. Taua foi e Mike Seawright, ua 10 tausaga o latou faia lea galuega atoa ma ia faamaumauga. Na faavaeina lenei alii le Relief Aid ona ua ia mautinoa e le taitai ona lava fesoasoani o lo o maua e oo atu ai i le toatele o tagata puapuagatia ma afaina ona o taua ma fevaevaeaiga i itulagi eseese o le kelope sa galue ai o ia. O le nuu muamua na amata ai lenei auaunaga a le faalapotopotoga lenei, o le ai lea igoa o Aleppo i Suria. Na ia faaalia foi, e le o se galuega faigofie le tufatufaina atu o fesoasoani e aofia ai meaai, atoa ma vailaau mo togafitiga faafomai mo latou e mafatia ma afaina ona o taua ma fevaevaeaiga. O le tausaga e 2016, e toalua ia le aufaigaluega a le Relief Aid na maliliu ai i ia faalavelave. Peitai e ui i ia faigatā, ae o lo o malosi pea ma lelei le faatinoina o le latou fesoasoani mo nei tagata i le taimi nei. Ua faalauaitele mai e le Faigamalo Soofaatasi se polokalame fou faamoemoe e faaitiitia ai sauaga i totonu o aiga, atoa ai ma sauaga matagā. O le aso ananafi lea sa faailoa mai ai faalauaitele lenei polokalame faatino o lona lua o polokalame mo le puipuiga o sauaga i totonu o aiga, atoa ai ma sauaga matagā. O le tamaitai Minisita e feagai ma lea Matagaluega o Karen Shaw sa ia faafoeina ma faasilasila mai aloaia lea polokalame fou. Sa fesoasoani i ai ma le Minisita o Leoleo ia Mark Mitchell, ae faapea le tamaitai Minisita o le Atinae Lautele o Louise Upston. O le igoa o le polokalame lenei o le Te Aorerekura Action Plan, o lo o aofia ai fuafuaga faatino mo le isi 25 tausaga, faamoemoe ina puipuia ma faaitiitia ai le aliali mai pea o sauaga i totonu o aiga, po o le family violence, atoa ai foi ma sauaga matagā, po o le sexual violence. Faaalia mai e le Minisita o Leoleo o Mark Mitchell, o se tasi o autū o le polokalame, o le mafai ai lea o le galulue felagolagomai ia le tele o ofisa ma Matagaluega eseese a le Malo e tali atu ai i taimi e tulai mai ai nei ituaiga o faafitauli i totonu o le atunuu. Ua pasia e le Faigamalo Soofaatasi le faia lea o ni totogi e faaaogaina ai ia nisi o auala tetele se tolu o lo o fausia nei i le motu i Matu o Niu Sila. O auala ia e aofia ai le alatele i le va lea o Otaki ma le itulagi i Matu o le Aai o Levin, ae faapea le auala e faaigoaina o le Penlink i Matu o Aukilani, ma le isi auala e igoa o le Takitimu North Link. O le faaiuga lenei a le Malo, o le a faaluaina ai le aofai o auala tetele e totogi le tupe e uia ai e taavale mai i le 3 i le 6. Peitai la, e le o aofia ai le auala fou le Manawatu Tararua Highway, lea ua suiai le auala tuai na i ai sa ui atu i le Manawatu Gorge, ia pe o lona uiga, e leai se totogi po o se toll e uia ai e taavale ia lea auala fou e pei ona sa fuafuaina muamua e le Faigamalo. Toatele tagata sa iloga ona matua le fiafia ina ua faailoa mai e le Malo lenei fuafuaga i le amataga o le tausaga, la lea ua mafua ai ona toe faapafala. Faailoa e le Minisita o Auala o Felauaiga ia Simeon Brown, o le tupe e maua mai i le totogi e faaaogaina ai auala nei, e fesoasoani lea i le tausiga ma le faaleleia o ia auala i le lumanai. I nā tala mai fafo, e i ai ni turisi Ausetalia ua lipotia mai le afaina ina ua uma ona latou taumafalia ni mea inu malolosi i totonu o Fiti. O se faasalalauga mai le ABC a Ausetalia na taua ai e faapea, e toafitu le aofai o ni malo sa i le faletalimalo o le Warwick Resort i le Coral Coast sa afaina i le alcohol poisoning ina ua latou inumia ni mea inu cocktails mai le bar o lenei resort i le pō o le Aso Toonai. Sa auina ane i latou i le falemai i Sigatoka ma mulimuli ane ai auina atu le isi toalua i le falemai i Lautoka ona e tulaga tigaina. Faaalia mai e faapea o turisi e toafitu nei na afaina i lea faalavelave i le va o le 18 ma le 56 tausaga le matutua. O le toafa o latou ia o tagata Ausetalia, ma e o lo o faia nei i ai suesuega a leoleo i Fiti i lea foi mataupu. I Amerika, na faamamaluina i le aai o San Francisco lapataiga o se asiosio i le aso Sa ananafi i le tuanaiai lea o se afā malosi na taia ai le vaega i matua o le Setete o Kalifonia lea na mafulifuli ai taavale ma manunua ai tagata e toatele. Faailoa mai e faapea o se taimi muamua lenei ua faia ai se lapataiga mo se asiosio po o se tornado i lenei foi aai tele o le United States. E tusa ma le miliona le aofai o tagata na alafai ane i lenei lapataiga sa fautuaina ai i latou e saili nofoaga saogalemu e sulufai i ai i le vaveao o le Aso Sa. Mulimuli ane, faamaonia mai e le Ofisa o le Tau le afaina i le asiosio o le pitonuu e igoa o Scotts Valley, pe tusa lea o le 1 ma le afa itulā le mamao i saute o San Francisco. Sa molimauina ai le mafulifuli o taavale ma manunua ai tagata i Scotts Valley ia ma tele laau na paʻū ai. O matagi malolosi foi nei sa motusia ai uaea eletise atoa ma le power mai le sili atu i le 221,000 o fale, ma na faaalia mai o ia tulaga na mafua mai ona o se vaega louloua o le tau sa ufitia ai le talafatai i sisifo o le United States i le aso ananafi. Ua faaopoopo nisi malaga faatulagaina a le kamupani vaalele o le Jetstar i le va o Niu Sila ma Ausetalia, ma e foliga mai o Kalaesitete o le a tele i ai ia malaga faaopoopo. O Aso Sa ia ua faamoemoe o le a i ai se malaga faaopoopo a le Jetstar agai ane i Kalaesitete, atoa ai ma isi malaga faaopoopo se fa o le a amatalia i totonu o le isi 6 masina o lumanai nei i le va o Niu Sila ma Ausetalia. O malaga faaopoopo nei o le a faia lea i le va o Christchurch ma Melepone, ae faapea ai foi ma le Gold Coast, ma o le a faapea foi ona siitia ai le aofaiga o malaga a le Jetstar i le va o Christchurch ma Aukilani. O loo valoia mai e le Ofisa o le Tau timuga ma uiga faaletonu o le tau i Uila ma Faitili mo le pito i luga o le motu i Matu, faapea ai ma le talafatai Saute Sisifo o le motu i Saute i le aso, le aso Gafua lenei 16 o Tesema. O se fetaulaiga o uiga faaletonu o le tau o loo alualu malie lea i luga ae o le atunuu, mafua mai ai timuga mamafa ia na pau i le talafatai i sisifo o le motu i Saute, amata mai anapō ma faasolo mai ai lava i le taeao analei la. Ae o le pito i luga o le motu i Matu, faapea foi ona aafia i nisi vaega i timuga mamafa, atoa ai ma uila ma Faitili. I taaloga kilikiti faalevā o Malo, o loo tulaga lelei le Black Caps a Niu Sila ina ua uma lona lua o aso o le taaloga faitauina lona tolu i le va ma le ausii mai Egelani e pei ona faagasolo ai nei Hamilton. E pausi faaletonu na matauina o le sosoo lea o pe lua a Niu Sila i le afa itulā mulimuli o lona lua o aso o lea taaloga ananafi. Ma e malolo la le taaloga ua oo i le 340 le afa'i o ai o loo sili ai Niu Sila. Le latou tāga e lua o loo faagasolo ua 136 ai ae 3 le pe. I lona tolu lenei o aso o lea taaloga i le malae o le Seddon Park o le a toe faaauau ai ona tatā ia Kane Williamson ma le alii o Rachin Ravindra. I taaloga soka o le taamilosaga a le A-League a Ausetalia, na tutusa le taaloga anapō a Aukilani ma le au a le ai o Melepone. O lea taaloga sa faia i Melepone e tai 2 sikoa, ma ua faamuta ai ma le solo malo lea sa i ai o le au lenei a Aukilani, talu ona ofi atu i le A-League i le amataga o le tausaga nei. O le Aso Toonai Asau e taaalo ai Aukilani ma le au a le Western United, ma o lea taaloga faia lea i le malae Mount Smart i Aukilani. Ia, o le faaiuga lena o lenei vaega o Tala Fou.